Raisa. Ayah, Umi, Raisa lagi sakit, lagi batuk, sama lagi nggak bisa sama pilek juga. Doain Raisa ya, biar cepet sembuh. Ya, Dede, lihat sini, lihat sini, liatin kamera. Minta doanya ya Umi, Bibi, sama Ayah, biar Raisa cepat sembuh batuknya. Sakit batuknya, ada dahaknya. Ya, udah 2 hari batuk, dingin, hujan terus. Dengdek mah. Kia naonan deh. Dengdek. Ya, batuk, dingin, malam nyali selimut, tak ketemu selimutnya. Ya, hujan terus di sini dingin. Ya, kita meni dengdek. Itu belum ya. Hantem. Bah. Ya, Bah. udah hujan. Sayang. Cantik. Dede udah bisa ngobrol. Cantik. Ya, Ya. Cantik. tuh nih, mukanya bersih. Ratu cantik. Mukanya Ya. bersih. Pinter. Ya. Nah, di ayo oke. Baik. Baik ya. Iya. Gebrot. Itu. Doain Laisa lagi biar enya lancar ya Umi, Bibi, Ayah. Ngantuk. Laisanya udah ngantuk, mau bobo, iyung nenek. Si Ayah tuh nuhin mah. Ngobrol. Mbak. Ada melek. Mbak. Mau apa? Mau nyanyiin? Pipis. Pipis. Nenek dapat bonus. Dipipisin ya, Dedek ya. Dipipisin ya. Pipis ya. Kena pipis. Apa? Ganti Ya. baju. Ganti celana. Iya. Ini cantik amat. Ini seri. Ini cantik amat. Cantik. Ini putih amat sekarang. Itu mata nasipit. Meni bening. Iya, elel-elelan wae. Ngobrol ya, Dek. Senyumnya manis ya. Senyumnya manis ya. Ya. Pipis ya. Udah cantik sekarang ya. Dadah. Dadah Ene, dadah Bibi, dadah Yaya. Mau ganti Nana dulu. Dadah.